أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. معشر الإخوة الكرام والأخوات، أقدم إليكم برنامج تفسير القرآن العظيم من السورة الكريمة، سورة الصاد، إن شاء الله تبارك وتعالى. Baadiŋ buuɲaariŋolu, ŋa karaŋo foloo Ala too barakamaa la, tankoo ɲiniŋo koolaa seyitaanoo ma, ate meŋ mu kurrabuŋ feŋ ti, a keta bayi feŋ ti Ala la neema dinkiraa bee to. Wo koolaa atelu baadiŋ kendoolu aniŋ kanuntewolu, m be tambindiroo ke la Alkuraane baa la fasaroo la, ka bo naŋ Alkuraanoo la soora buuɲaariŋ baa kono, meŋ keta Suuratu Saadi ti, إن شاء الله تبارك وتعالى. Wala daa sayinkaŋo kamma ntelu maŋ ke karammoolu ti, ntolu mu taalibeŋ dindiŋ dindiŋolu le ti, mennu ye a loŋ m be londi ɲiniŋo bundaa to. M be Allah سبحانه وتعالى daani la, a la hiinoo niŋ a la balafaa kamma, alifaa ɲimmaalu, karammoo ɲimmaalu, a ye i taa tobeŋ ɲaameŋ, a ye a ɲiiɲandi. Ala wo Maarii, Ala wo Maarii, Mansa baa, Mansa kallankee, a si n fanaalu taa ɲiiɲaa wo ɲaa, fo a ye a siyandi wolu ti بجاه سيد الوجود, komi wolu bee ye a duwaa ɲaameŋ, Ala maŋ koomoo siyaa a la ntolu ti. M be wuli la Alkuraanoo la soora buuɲaariŋo meŋ kono, wo le mu Suuratu Saadu ti, i ye meŋ bankee i ko Maka sooroo lem, a la aayoo bee taata kaaɲaŋ aaya 88, mbaa walla aaya 86, fillaarilaa la sikoo kamma ko, a la sooroo la aaya yaate wo, aaya 86 lem, niŋ wo te duŋ aaya 88 lem, kaatuŋ na ko aaya doo le be jee, doolu ye a konti kiliŋ ti, doolu ye a konti fula ti. Wo kamma niŋ i ye a konti kiliŋ ti, yaate wo a ka dooyaa le, niŋ i ye a konti fula ti, yaate wo ka siyaa. Wo kamma aaya doolu be jee, i la yaateeri ɲaalu to, doolu ye a konti aaya kiliŋ, doolu ye a konti aaya fula, wo le ye a tinna aaya yaatewolu ka ɲoo waali, fillaarilaalu ka sika. Doolu la saataari ɲaa to, aniŋ doo la saataari ɲaa, jumaa le mu sawaaba ti. Bari ɲiŋ a maŋ ke ko, doo le ye aaya kiliŋ kafu Alkuraane aayoolu ma, wo le ye a tinna a keta 88 ti, a maŋ ke ɲiŋ ti ko doo le ye kiliŋ bondi Alkuraanoo la aayoo la, wo le ye a tinna a keta 86 ti. Kono bisimillahi, ŋa karaŋo foloo Ala too barakamaa la. Arrahman, duniyaa neemoo meŋ be lankenemariŋ, moo bee be lafiiriŋ a la, wo fanaŋ tiyo mu ate Ala Taalaa le ti. Arrahim, alikiyaama neemoo meŋ be nukundiŋ, wo le ye a tinna ɲininnaalu be dooyaariŋ, wo neemoo fanaŋ tiyo, a mu ate Ala Taalaa le ti. Alamaa ye n so duniyaa neemoo la aniŋ alikiyaama neemoo. Duniyaa neemoo, a keɲeriŋo a ye n bee so a la, alikiyaama neemoo, a dukundiriŋo a ye n bee so a la. Saad, الله أعلم بمراده به. Ɲiŋ Saad, nte maŋ a fasaroo loŋ. Jalaaloo tiyo ko Ala le ye a la ɲiniŋ feŋo loŋ ɲiŋ Saadu kumakaŋo to, kaatuŋ kuma lem, a maŋ a faŋ suula a fasari la, ɲiŋ kamma ko n na annabiyomoo, ɲiŋ aayoolu fasaroolu, a maŋ i fo moolu ye. Ɲiŋ Saadu ɲiŋ, a fanaŋ mu a fansuŋ aayoo le ti ɲiŋ sooroo kono. Ala ye i kali a la a ko, والقرآن, aniŋ Alkuraanoo ذي الذكر, meŋ mu wirikinteeyaa dunkee ti. Alkuraanoo meŋ, feŋ ne mu meŋ ye a loŋ a ye lankenemandiroo ke, anduŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ feŋ wirikintee lem. Ala la kaliwo jaaboo, wo lem ɲiŋ ti ko, ka bayiroo ke, Makankoolu, Maka kaafiroolu, i ye meŋ jiki, ka a fo aloolu, ala jamaa lem, mansa jamaalu le be keeriŋ, tooɲaa batu mansoolu to, kuwo te wo ɲaa. Ala ko بل, wo kumoo bula. Wo kumoo bula. الذين كفروا, moolu mennu kaafiriyaata Maka kaafiroolu kono, في حجة, i be buuɲaa le kono, wo le mu ɲancooyaa, aniŋ fanto waroo liimaaneyaa to, واستقاق, aniŋ ɲoo waaliwo, aniŋ kiilaa jawuyaa, صلى الله عليه وسلم. كم. A siyaata baake de. أهلكنا, ŋa halakiroo ke, من قبلهم, ka saawa Maka kaafiroolu ɲaa, من قرن, karna dunkee jamaalu la. Mantoo jamaalu tambita, wolu kaafiriyaata Ala ma tembe meŋ, Ala ko a ye wolu halaki. Woto Maka kaafiroolu si i hakiloo tu, Ala niŋ wolu tambita sila meŋ na, aniŋ ntelu bii moolu fanaalu kanta naa tambi wo la, niŋ n maŋ hakiloo tu kaafiriyaa baaroo to. Wo manto foloolu kabiriŋ Ala ye i halaki, i la kuu labaŋo keta ɲaadii? فنادوا, i ye lenkaroo ke. Waatoo meŋ na Ala la yankankatoo jiita itelu kaŋ, wolu laata waatoo la, niŋ i ye a moyi kalimatu laata, wo le mu saatul mundam. Nimisoo waatoo, nimisoo eeroo. Laata, Araaboolu ka a fo kewo meŋ a ka kibaariloo ke kuu la i maŋ a ɲininkaa meŋ na. Haa, a ka ɲininkaaroo ke, a ka kibaariloo ke kuu la i maŋ a ɲininkaa meŋ na. حين, waatoo la, niŋ i ye a moyi kalimatul hiin, Araaboolu الحين, waatoo le من الدهر مبهم. Feŋ ne mu ate be nukundiŋ ne jamaanoo kono, a si ke noo waatu jaŋo ti, mbaa walla waatu sutuŋo. Niŋ i ko doroŋ hiin, waatoo le mu, imma a ye ke waatu jaŋo ti fo waatu sutuŋo. فنادوا, i ye lenkaroo ke, wolu laata nimisoo waatoo la. حين, waatoo la jamaanoo kono, مناص, meŋ maŋ ke bori waatoo ti. Maanaa i nimisata ka i bori Ala la yankankatoo ma waatu la, meŋ maŋ ke bori waatoo ti, kaatu boroo te nafaa soto la wo waatoo. Haa. Wo le ye a tinna a ko i ye حين فروا, i borita waatu la, waatoo meŋ maŋ ke bori waatu ti, i nimisata waatu la, waatoo meŋ maŋ ke nimisa waatu ti. Koni i la daala kumboo keta waatu le la, waatoo meŋ ye a loŋ ko daala kumboo a maŋ nafaa soto, kaatuŋ saayiŋ yankankatoo pooseeta le, feŋ te jee koteŋ meŋ be a baayi la. A ko وعجبوا. Kaafiroolu, i kaabakuuyaata de. Muŋ ye i kaabakuuyaa? أن جاءهم منذر. Masilandirilaa ye naa itelu kaŋ. Bari wo masilandirilaa maŋ bo daa wo daa de. Fo منهم, a ye bo itelu faŋolu kono, wo le ye Maka kaafiroolu kaabakuuyaa. I ko Muhammadu mu aliyatiimoo le ti. Jee Muhammadu mu moo le ti. A ka domoroo ke ko n ka domoroo ke ɲaameŋ. A ka suula feŋolu ma ko n ka suula meŋ ma. Wo ye naa a fo ntelu ye ko Ala le ye ate kii ka naa ntolu kaŋ. رسول من أنفسهم ينذرهم ويخافهم النار بعد البعث وهو النبي صلى الله عليه وسلم. Wo le ye Makkankoo kaabakuuyaa. Niŋ n ko Makkankoo toujours kaafiroolu lem, niŋ n ko Makkankoo toujours misilimoo bee. Moo wo moo ɲiŋ keta ite fee kaabakuwo le ti, ɲiŋ Alkuraana aayoo be i ma fo janniŋ alikiyaama luŋ. وقال الكافرون, kaafiroolu ko balannaalu, i ko هذا, i ko ɲiŋ kiilaa Muhammadu, ساحر, koriteelaa lem. كذاب, i ko faniyaa foolaa lem. أعوذ بالله. أجعل, ate ye keeroo ke آلهة, ala kuwo la, ka aloolu ke إلها, ala ti, واحدا, ala kiliŋ. Kaatuŋ kiilaa Muhammadu la kaabakuwo meŋ ye Makkankoolu kaafiriyaa, a kaafiroolu, wo lem ɲiŋ ti ko, حيث قال لهم قولوا لا إله إلا الله. Kabiriŋ kiilaa ko i ye a fo ko لا إله إلا الله, ala koteŋ te keeriŋ tooɲaa ɲaama, meŋ ɲanta batu la, niŋ a maŋ ke Ala ti. Itelu ko ɲoo ye ko, ɲiŋ na ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, ɲiŋ mu korite muta moo la kumakaŋo le ti, ɲiŋ te tooɲaa ti. Je, ka a fo Ala mu kiliŋ ne ti, Ala kiliŋ duŋ, wo be duniyaa moolu bee la haajoolu jaara noo la ɲaadii, niŋ i lafita a loŋ na Ala be duniyaa moolu bee la haajoo jaara la ɲaameŋ. Niŋ sanjoo be ke la, taa juubee jumaa le ka sanjoo ke. Duniyaa sembetiyolu niŋ duniyaa kandaalu, mennu ka a fo i faŋ ɲe ntelu le mu duniyaa dulaa kaari la super power ti. I ɲininkaa fo jii kese kiliŋ a be naa kaŋ tembe meŋ ka bo saŋo santo, i bota a kalama. Duniyaa fankamaalu ɲininkaa, duniyaa sembetiyolu ɲininkaa, niŋ sanjoo be naa la fo i ka bo sanjoo la naa kalama le baŋ, itelu le ka jiyo naati baŋ, fo muŋ? Niŋ i ye a je n folota jiyo la, jee le mu labaŋ dulaa ti. Ala Taala ko, wa ja'alna al-ma'a kulla shay'in hayyan. Jiyo le ka feŋo bee balundi. Niŋ i ye a je moolu be baluu kaŋ noo duniyaa kono, jiyo le mu. Ala ye jiyo le ke moolu la sababoo ti ŋa baluu. Bari kaaba kuu jamaa le be jee, moo buka i faŋ sumaŋ jee la. Niŋ i taata tiloo juubee, tiloo ka bo a ye boyi. Duniyaa sembetiyolu niŋ a kandaalu ɲininkaa, jumaa le bota tiloo la boo waatoo kalama, jumaa le ka a la lampoo mala puru duniyaa ye fanu? Jumaa le ka suutoo naati duniyaa ye dibi, moolu ye foɲondiŋo soto, moolu ye siinoo soto, moolu ye dahaa soto? I si a loŋ Ala meŋ ŋa ɲiŋ noo, wo Ala Taala niŋ moolu sonta ŋa a dammaŋ batu, a be m bee wasa la le n na kuwolu to. Bari Makka kaafiroolu maŋ wo le loŋ. Itelu ko ɲoo ye inna haja, ka a fo ko Ala mu Ala kiliŋ dammaŋ ne ti. M bee ye deŋ ka wo dammaŋ batu. Ɲiŋ jalaŋ jamaalu be ntelu bulu, wolu maŋ moolu la haajoolu baŋ noo jaara la. Ala kiliŋ doroŋ, Kiilaa Muhammadu ko bee ye wo batu. I ko ɲoo ye inna haja, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ la shay'un, ŋa n kadi ɲiŋ mu kaaba kuu kuma le ti, ajabun, meŋ na kaaba kuuyaa be warariŋ baake. Kalimatu shay'un, ɲiŋ mu kundiŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko kuwolu kono, a kaaba kuwo be warariŋ baake. La shay'un ajab. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ a kaaba kuwo warata baake. Wa intalaqa al-mala'u. Jamaa baa ka bo i la majilisoolu to, i la siidulaalu to, i ka kafu daameŋ. Maka kaafiroolu moo jamaa baa naata naa kafu ɲoo ma, ka taa Kiilaa a maamaayaa Abi Taalibe. Kabiriŋ i taata jee tembe meŋ, i ye n Kiilaa baa sallallahu alayhi wa sallam a la bankewolu fo a maamamaa ye, aniŋ i ye meŋ ɲiniŋ Kiilaa, a maamamaa bulu, a ye Kiilaa daani Ala kiliŋ kuma fo, a ye a daa bula. Kiilaa ye baŋ wuleŋ Ala kiliŋ kuma fo, a maŋ wo daa bula, aduŋ Kiilaa te wo daa bula la. Kiilaa maŋ wo daa bula, aduŋ a te wo daa bula la. Wa intalaqa al-mala'u, kaafiri jamaalu taata Maka kaafiroolu kono. Minhum, ka bo i la siidulaa to, i bee taata ɲiŋ kaafiri jamaalu kono ka taa Kiilaa a maamaayaa Abi Taalibe. Ka taa Abi Taalibe diyaamundi Kiilaa la kuwo la, puru ko ɲiŋ Ala kiliŋ kumoo meŋ a ka a fo a si wo daa bula. I ye muŋ ne ɲini a bulu? I ko ɲoo ye ko an amsu. Ali mutaroo ke. Haa. Ali mutaroo ke. Wasbiru, ali ye sabari, ala alihatikum, ali la jalaŋolu la. Ala alihatikum, ali la mansoolu la. Kiilaa ka meŋ fo Ala kiliŋ kumoo, ali wo bula de, ali kana wo kumoo taa, ali sabari, ali ye mutaroo ke ali la jalaŋolu la. Woto, an amsu, ali taa. Wasbiru, ali ye sabari, ala alihatikum, ali la jalaŋolu batoo la. Bi maana ali ye sabati ali la jalaŋolu batoo la, ali kana jalaŋolu tu jee. Inna haja, i ko ɲoo ye Kiilaa la ɲiŋ bankewo meŋ a ka a fo, ka a fo ko Aloolu mu Ala kiliŋ ne ti. La shay'un, i ko ɲiŋ mu kuu le ti, yuraddu, meŋ i ka a murundi le ntelu kaŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko yuraddu, a be muru la le miŋ na ntelu kaŋ, n te ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ muta la. Kaatuŋ na ko ma sami'na bi haja. A ɲokoŋo kumoo ntelu maŋ a moyi fi millatil akhirati, mantoo labaŋolu la. Fi millatil akhirati, mantoo labaŋolu la. Kiilaariyaa moo labaŋolu mennu, Kiilaa be bulariŋ wolu le nooma, m maŋ ɲiŋ ɲokoŋ kumoo moyi wolu la. Jaŋ i ye isaara ke ka taa Annabilaahi Eesa kaŋ, i ye faniyaa fo. Eesa fanaŋ maŋ moolu yaamari feŋ na, niŋ a maŋ ke ka Ala kiliŋ batu. I ko inna haja, Bi maana ma haada, ɲiŋ te feŋ ti illa niŋ a maŋ ke ikhtilaqun, moo faŋo ye kumoo meŋ kuntu a faŋ ye. Wo le mu faniyaa. A unzila bi tahqiqil hamzatayn. Fo dii i ye jindiroo ke le baŋ? A unzila, fo dii i si jindiroo ke baŋ? Alayhi, kiilaa Muhammadu kaŋ, azzikru, Alkuraanoo la, min baynina, ntelu bee teema. Muŋ na Ala muumewo si Alkuraanoo jindi kiilaa Muhammadu kaŋ ntelu bee kono? Ɲiŋ kamma ko, itelu la hakkili dooyaa kamma ko, wa laysa bi akbarina, kiilaa maŋ ke ntelu bee kono moo keebaa ti. A maŋ ke ntelu bee kono alifaa ti. Wala asrafina, kiilaa maŋ ke ntelu bee kono moo wirikintewo ti. Ala duŋ be Alkuraanoo jindi noo la ate kaŋ ɲaadii ntelu kono? Kaatuŋ itelu ye a je ko doolu le mu keebaa ti, woto niŋ Ala be moo kii la, a ɲanta wo le kii la. Doolu le be jee mennu mu moo wirikintee ti, niŋ Ala be moo kii la, a ɲanta wolu le kii la. Ala maŋ wolu doodoo kii fo Muhammad. Itelu jutota Muhammad la. A la bulukoloŋyaa kaŋ. Itelu maŋ a loŋ ko kiilaa maŋ ke bulukoloŋ ti, bari kiilaa wasata duniyaa le to, a ye a ɲaatiliŋ alikiyaama dammaŋ na. Niŋ wo nte, niŋ kiilaa lafita sanoo la nuŋ, Ala si Maka konkoo niŋ a wulumbaŋolu bee ke a ye sanoo ti. Niŋ a lafita kodoo la nuŋ, a si a bee ke a ye kodi foroo ti. Bari kiilaa maŋ hadume wo to, a hadumeta alikiyaamoo le to. Kaatu wo be baŋ na le. Kon ma indakum yanfadu, ma indallahi baqi. Meŋ be moolu bulu wo be baŋ na le, meŋ be Ala yaa wo le be tu la jee, wo le mu arijanna kallankewo ti, kiilaa hadumeta wo le to, sallallahu alayhi wa sallam. Alkuraanoo ko bal, Mansa Tallaa ko i ye, kiilaa ye, bal, wo kumoo bula, hum, wo moolu ɲinnu, ɲiŋ kaafiroolu kono, fi shakkin, i be sikoo le to, min zikri, n na wahayoo to, ŋa meŋ kii naŋ i kaŋ Alkuraanoo la kuwo to. Bal, wo kumoo bula Muhammadu. Lamma yazuqu, ɲiŋ moolu ɲiŋ, i maŋ neneroo ke, azabi, nte Ala la yankankatoo le la. Lamma yazuqul azab. Ŋa n kali i maŋ Ala la yankankatoo le nene foloo. Niŋ a ye a tara nuŋ Ala la yankankatoo i ye a nene nuŋ, la saddaqu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. I banta Ala la kiilaa tooɲaandi feŋo to, kiilaa niŋ meŋ naata itelu kaŋ. Bari Ala la yankankatoo i be naa nene la le de. Niŋ i ye a nene waati meŋ, i be kiilaa la kumakaŋo tooɲaandi la, bari wo be ke la waatoo la, waatoo meŋ a te nafaa soto la. Woto moo niŋ i maŋ tuubi, fo i faata kaafiriyaa niŋ sirikantuyaa kono, wo tembo alikiyaama looluŋo si naa i ka a loŋ ne ko kiilaariyaamoolu ye meŋ fo tooɲaa lem. Kawandilaalu niŋ karannaalu ye meŋ fo tooɲaa lem. Bari wo tembo wo tooɲaayandoo buka i nafaa wo waatoo. Kaatu i ɲanta a tooɲaandi la waatoo meŋ, i maŋ a ke wo tembo. Am, Ala ko fo dii, indahum khaza'inu rahmati rabbika. Fo a ye a tara i Maariwo la neemoo mankasiinoo caaboo a be itelu le bulu baŋ? Al Aziz, mansa meŋ be nindiriŋ a la kuwolu bee la, a buka kori kuu la, Al Wahabi, mansa meŋ ate le ka sooroo ke. Atelu ye a je ko, niŋ Ala be moo ke la annabiyoŋ moo ti, a ɲanta annabiyoŋ moo ke la moo wirikintewolu le kono, aniŋ keebaalu. Bari Ala le taa mu a la neemoo mankasiinoo caaboo ti de. Ate le mu Al Wahabi, Ala le mu soorolaa mansoo ti, a si moo so kiilaariyaamooyaa la, aniŋ wo tanoo a ye a laɲiniŋ meŋ ye. Am, fo dii, lahum mulku assamawati. Sanfata worowuloo maraloo, fo a be ɲiŋ Maka kaafiroolu le bulu baŋ, wal ardi, aniŋ bankoo? Wa ma, aniŋ feŋo, baynahuma, meŋ be saŋo niŋ bankoo teema, in za'amu zalika, niŋ a ye a tara kaafiroolu ye wo le jiki. Ala la neemoo talaaɲaa, itelu ye wo calculer i faŋ ye. Kon niŋ a be wo ɲaa le, falyartaqu, i si sele, fil asbabi, sababoolu la, seleŋ seleŋ daŋo meŋ si itelu futandi ka taa Ala la saŋo santo, i ye naatiroo ke i faŋ su wahayoo la, i ye a kerekere, i ye a dii moo la, itelu lafita a dii la meŋ na. Niŋ a ye a tara a semboo be itelu le la, i ye sele saŋo santo, i ye Alkuraane aayoolu jindi, i ye i faŋ su wahayoo jindi, itelu ye moo meŋ sukandi banku kuloo kaŋ, i ye wahayoo dii wo la. Bari niŋ a ye a tara Ala le be a la wahayoo jindi la ko a diyaata a ye ɲaameŋ, woto Ala be a la wahayoo dii la moo le la, a lafiita a dii la meŋ na, bari a be a ke la dulaa le to fanaŋ, a lafiita a ke la daameŋ. Bari kaatuŋ Ala mu mansoo le ti, ate le ye a loŋ a la kiilaariyaa mooyaa a benta daameŋ, a ɲanta a ke la daameŋ. Woto hamzatu meŋ be jee to, al inkar, a be looriŋ wo le la palaasoo to. Haa. Haa. A be al inkar la palaasoo le to. Haa, Ala Taala ko jundumaa, feŋo kelekeelu ɲiŋ dinkiraa to, jundumaa feŋo kelekendiŋolu, hunaalika ɲiŋ dinkiraa to, mahdum, i ye i gaɲee, i maŋ gaɲee. I ye i gaɲee, itelu maŋ gaɲee. Temboo meŋ na i ye Ala la kiilaa faniyandi, daliila koyoo naata, meŋ ye a yita ko itelu maŋ ke moolu ti mennu gaɲeeta, tooɲaa te itelu le bulu. Ala Taala ko minal ahzaabi, kaafiri jamaalu kono a be jee, kaafiri jamaalu kono a be jee, mennu ye a loŋ ko kazabati, wolu ye faniyandiroo ke le qablahum, ka saaba kiilaa ɲaa. Minal ahzaabi, kaafiri jamaalu kono. Kazabati, i ye faniyandiroo ke le, qablahum, ka saawaŋ kiilaa ɲaa, qawmu Nuuhi, Nuuhi la moolu. Maka kaafiroolu janniŋ i be kiilaa faniyandi la, Nuuhu la moolu le foloo ye Nuuhu faniyandi. Wa Aadu, Aadunkoolu fanaalu ye i la moo faniyandi, i la kiilaariyaa moo. Aadinkoolu, wolu fanaalu ye faniyandiroo ke le i la kiilaariyaa moo la. Wa Firawun, Firawuna fanaŋ ye faniyandiroo ke le a la kiilaariyaa moo la. Ju awtaadi, Firawuna jawoo meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a je ko Firawuna ye, Firawuna ju awtaadi, ate daajiko kurumbaa le be Firawuna la. Firawuna, ate naajusu bota moo wo moo kunna, naajusu bota moo wo moo kamma a la moolu kono, a ka muŋ ne ke? Ka yaamaroo dii a la ɲaatonkoolu, a la yankankatalaalu, i ye i tiimaarii taa, i ye taa i pempeŋ. Ka i muta ka i feenee tiloo la. I ye i bulu doo pempeŋ jaŋ na, i ye i bulu doo pempeŋ jaŋ na, i ye i siŋ doo pempeŋ jaŋ na, i ye i siŋ doo pempeŋ jaŋ na. I ye tara laariŋ tiloo koto wo ɲaa. Hani fo i ye yankankata wo ɲaa, i ye yankankata wo ɲaa fo i ye faa. Wo le ye a tinna i ko a ye Firawuna ju awtaadi. Tontee dunkee, meŋ ka moolu muta a ye i pempeŋ tontoo la, bulu fuloo, siŋ fuloo. Ɲinnu bee mu kandaalu niŋ fanto waralaa baalu doolu le ti duniyaa banku kuloo kaŋ, bari saayaa ye i bee halaki. Saayaa le mu kawandirilaŋ baa ti. Niŋ i maŋ sila a ɲaa, i maŋ sila feŋ ne ɲaa, ite maŋ jari la silaŋ na feŋ ɲaa koteŋ. Meŋ maŋ sila saayaa ɲaa, wo maŋ jari la silaŋ na feŋ ɲaa. Ate le ka moo kawandi. Bari saayaa juubee de, ɲiŋ Firawuna aniŋ ɲiŋ doolu bee, Ala ye i bee halaki. Saayaa ye i taa tiɲaa, wo koolaa i be Ala la yankankatoo kono i la baara jawoo saabu la. A maŋ daŋ wolu la, wa Samuuda, waawu wo waawu naata jee a ka doo le kafu doo ma. Samuudankoolu fanaalu be wo ɲaa le. Bari a maŋ daŋ Samuudankoolu la, Saalihu la moolu, wa qawmu Luuti, aniŋ Annabillaahi Luuti a la moolu, mennu ye a faniyandi. Wa ashaabu al-laykati, aniŋ yiri sutu dunkeelu. Doolu ko Annabillaahi Suwayib a la moolu lem. Ulaa'ika, ɲiŋ mennu je teŋ, al-ahzaab, wolu le mu kaafiri jamaa ti. Bari i ɲaa be ɲiŋ kaafiri jamaa meŋ na teŋ, in kullun, ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ na, illa kazaba, fo i ye faniyandiroo ke, ar-rusula, kiilaariyaa moolu la. Ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ na ye kiilaariyaa moolu faniyandi le. Ɲiŋ kamma ko kiilaariyaa moo kiliŋ, niŋ i ye a faniyandi, a be ko le i ye kiilaariyaa moolu bee le faniyandi. Kaatuŋ kiilaariyaa moolu bee kiliŋ kiliŋ na, i ye moolu kilindi feŋ baa kiliŋ ne kamma, wo le mu ka moolu kumandi ka taa at-tawhid, tawhiidoo dammaŋ kaŋ. Bari a juubee de, ɲiŋ moolu mennu be Ala ye i fo, kabiriŋ i ye i la kiilaariyaa moolu faniyandi tembe meŋ, fa haqqa iqaabi, n na yankankatoo waajibiyaata bee kiliŋ kiliŋ na ye. Wa ma yunzaru, wara wa ma yanzur. Wa ma yanzur haa'ulaa'i. I ɲaa be ɲiŋ Maka kaafiroolu mennu la teŋ, i be kiilaa Muhammadu faniyandi kaŋ, I maŋ tara feŋ wo feŋ lamoyi kaŋ, i maŋ tara feŋ wo feŋ lamoyi kaŋ, i maŋ tara feŋ wo feŋ batuŋ kaŋ, illa sayhatan wahidatan. Haa. Fo sarikaŋ kiliŋ doroŋ, wo le mu buutuu feŋo ti. Niŋ Ala ye yaamaroo dii, malaayikoo ye buutuwo fee, alikiyaama luŋo siita. Wo tembo Ala la yankankatoo be naa kupi la Maka kaafiroolu kaŋ, aniŋ i la baaroo kelaalu ɲokoŋ. Maka kaafiroolu ka meŋ ke, aniŋ meŋ ka wo ɲokoŋ ke. Niŋ wo sarikaŋ koloŋ kiliŋo keta, wo le mu buutuwo feeta alikiyaamoo luŋo. Niŋ wo siita, ma laha, a maŋ tara itelu ye, min fawqi, santoo maŋ a faŋ na. Haa. Bi fathil fa'i wa dammaha ruju. Niŋ i ye a dammu, i ye a ŋoro, ma laha min fawqu, wo tembo a keta ruju'un muruwo ti. Ma laha min fawqi, a maŋ tara i ye santoo maŋ a faŋ na. Wa qalu, i ko, waatoo meŋ na yankankatoo jiita itelu kaŋ. Moolu dunta alikiyaamoo kono, i ye i la baara kitaaboolu sika, i ye a taa ka a dii i la, i maraabuloo la, waraŋ ka i maraabuloolu taa ka a soo koo kono ka a funtindi naŋ. I ye maraabuloo taa i ye a soo konoo to, ka taa buloolu funtindi koo maafaŋ na, i ye baara kitaaboolu dii wara juhurihim, i koomantoo maafaŋ na. Niŋ ɲiŋ keta, i si a fo. Wa qalu, kaafiroolu si a fo, rabbana, Maariwo, aj'al lana qit'ana, ntelu la niwo, n na baara kitaaboolu, ŋa meŋ baara jee, a keɲendi ntelu ye. Qabla, janniŋ, yawmil hisabi, korosiroo luŋo be sii la. Haa. Haa. Kaafiroolu la kumakaŋo, Ala ka wo le repeat. Wa qalu, kaafiroolu ko. Kabiriŋ tembe meŋ Alkuraana aayoo jiita, Ala Taala ka a daali, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masrur. Kaafiroolu ko, i ka a fo annabiyomoo ye, rabbana aj'al lana qit'ana, ntelu la baara kitaaboolu, n na baaroolu be safeeriŋ daameŋ, a keɲendi, a dii n na tariyaa, qabla yawmal hisabi, janniŋ korosiroo luŋo be sii la. Kaatuŋ Alkuraanoo ko, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara dahrihi fasawfa yad'u suburan wa yasla sa'iran. Kaatuŋ kabiriŋ i ye ɲiŋ kumoo moyi, itelu ko Ala ye ko, woto Ala ntelu la baara kitaaboolu dii n na saayiŋ, i ka alikiyaama kuwo meŋ fo janniŋ wo be sii la. Kiilaariyaamoo niŋ wo kaŋ. Kiilaariyaamoo be itelu masilandi la alikiyaama yankankatoo la, itelu be koritoriŋ i ye alikiyaama yankankatoo je saayiŋ saayiŋ. Wo tembo Mansa Tallaa ye a daali. Mansa Tallaa ye a daali. Ala ko kiilaa ye, kaatuŋ i ka ɲiŋ kumakaŋo fo kiilaa ye tooleeyaa mutaroo le kamma. Ala Taalaa ko kiilaa ye, isbir. Muhammadu, sabari, ala ma yaquluna, kaafiroolu ka meŋ fo. Wajkir, finkondiroo ke, abdana, n na joŋo la baŋ, Dawuda, meŋ mu Annabillaahi Dawuda ti, jil ayid, sembe dunkewo. Meŋ ye a loŋ a ye semboo soto Ala batoo to, Ala batoo, a fankata Ala batoo la baake. Kaatuŋ Annabillaahi Dawud kana yasumu yawman wa yaftiru yawman. Ate la daaji koonaa la wakiloo to, a ka tili kiliŋ suŋ, a la baluwo muumewo, a ye tili kiliŋ miŋ. Niŋ a ye bii suŋ, a ye siniŋ miŋ, a ye bii suŋ, a ye siniŋ miŋ. Ate ye a la baluwo bee ke wo ɲaa le. A maŋ daŋ wo la, wa yaqumu nisfu layli wa yanamu sulus. Suutoo talanteemoo, a ka wo bee ke naafiloo ti, a sii sabanjaŋo a karoo siinoo. Wa yaqumu sudusuhu, a sii wooronjaŋo a ka wo fanaŋ loo. Innahu, Ala ko, ɲiŋ Dawuda meŋ je teŋ de, awwabun, fanna sayilaa baa le mu Ala Taalaa ma. A ka a faŋ sayi Ala ma baake le. Inna, Ala ko nte Ala Taalaa, sakkarna, ŋa kaayandiroo ke, aljibala, konkoolu la, ma'ahu, Annabillaahi Dawuda fee, yusabbihuna, i ka subhanallahi foo ke Dawuda fee, bil asiyya, wuraaroo waatoo. Bil asiyya, wuraaroo waatoo. Wo le mu saafoo saloo waatoo niŋ suutoo kuuta. Wal israqi, aniŋ olihaa waatoo. Haa, niŋ tiloo be funti la waatoo meŋ ka taa wolihaa to. Ala ko, nte Ala Taala, ŋa kaayandiroo ke Annabilaahi Daawuda fee, at-tayra, kunoolu fanaŋ la, kunoolu mennu ye a loŋ, mahshuratan. I be kafuriŋ ɲoo ma Daawuda fee, i niŋ a ka tara subhanallahi foo ke la. Kalimat mahshuratan, wo le mu kunoolu ye naa i ye kafu ɲoo ma. Annabilaahi Daawuda, niŋ a ye a la Alabatoo kumaasee, a be Ala batu la, kunoolu ka naa kurupa a la le, i ye muru a la, i ye deŋ a fee, i niŋ a be Ala too finkoŋ na ɲoo la. I niŋ a be subhanallahi fo la ɲoo la. Niŋ Daawuda ye a je, konkoolu be kafuriŋ a ma, kunoolu be kafuriŋ a ma, daafeŋolu be kafuriŋ a ma, a baloo ka firiŋ, a ka seewoo, jamaa la Alabatoo la ate fee, a fanaŋ ka fanka Alabatoo la kendeke, aniŋ ka continuer. Ala ko kullun, kunoolu niŋ konkoolu ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ na, lahu, Daawuda fee, awwabun, i bee ka ke fanna sayilaa ti ate Ala Taala ma. I bee ka ke Alabatulaa ti Daawuda fee, subhanallahi fo kumoo la. Bari Daawuda, Ala ko, wa shaddadna mulkahu. A la mansayaa naata a sembentuyandi de. Wa shaddadna mulkahu, bi maana qawwaynahu. A la mansayaa ŋa a sembentuyandi, kelekeelu la mennu kara a kanta. A niŋ a la kele kafoo fanaŋ ka a kafu. Annabillahi Daawud, a ye a faŋ suŋ misiroo soto, puru ŋa a fahamu, m be a fo la le misiroo. Wo lem a ye Alabatu dinkiraa soto, niŋ a dunta a la Alabatu dinkiraa kono, Ala la tili wo tili, soojaroolu mennu kara a kanta, soojali 30,000. Suuta wo suuta, soojari 30,000 wo le ka a kanta. Niŋ suwo kuuta, soojari 30,000 wo le ka Daawuda kanta, niŋ a be a la Alabatu dinkiraa to. Ɲiŋ kamma ko tana kana soto. Wa ataynahu, Ala ko ŋa diiroo ke a la, al-hikmata, hikma londoo la, wo lem annabiyo mooyaa ti, aniŋ ka sotoroo ke tooɲaa kiitoo la, niŋ a kiitita kuu wo kuu la, a ka sawaaba soto. Ŋa wo londoo dii Annabillahi Daawuda la. Ala la neemoo lem de. Niŋ a ye a dii meŋ na soŋ. Niŋ i balanta a si, i te a tiɲaa, wo duŋ te a kenna la, wo te i maarii ye fo a la. Wa faslul khitabi. Kalimatu faslul khitabi, wo le mu ka kunturoo ke kiitoo la. Haa. Aniŋ ka kunturoo ke kiitoo la, kiiti kuntoo londoo, Ala ye wo fanaŋ taa, a ye a dii a la. Niŋ a ye kuu wo kuu kerekere doroŋ, a ka tooɲaa siloo soto jee kiiti kuntoo to. Wo Daawuda la kuwo, Ala Taala ko, wa hal, maana al-istifhami, ɲiŋ hali ɲiŋ, a be kibaaroo meŋ fo kuwo to ite ye, a lafita i fahamundi la wo le la, ɲiŋ kamma fanaŋ i si kaabakuuyaa, i ye a loŋ ko i be naa kumoo meŋ fo kaŋ i ye, ɲiŋ mu kuma kaabakuu baa le ti. I si a je ko a ye sondomoo kanundi kumakaŋo la i be naa meŋ fo la i ye, i si a kumoo lamoyi, i si a loŋ ko ɲiŋ kumoo meŋ i be naa fo kaŋ ite ye teŋ, ɲiŋ mu kuma importandiŋ baa le ti. Haa, m maŋ a loŋ fo important lem, fo importante lem baŋ. Ɲiŋ mu kuma importandiŋ baa le ti. Wa hal, ɲiŋ kamma ko i si i tuloo loo kuma meŋ be naa fo la i ye, kuma kummaa baa le mu, i si a lamoyi. Ala ko kiilaa Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam, wa hal ataka, munafaa naata ite Muhammadu kaŋ ne baŋ, naba'ul khasm, sonkalaalu la kibaaroo. Naba'u, wo lem al anba'u, kibaaroo. I je temboo meŋ sonkalaa fuloolu, tasawwaru al mihraba. Kalimatu tasawwaru, wo le kotoo mu ɲiŋ ti waatoo meŋ i dunta. Araaboolu la kaŋo to, dakalu, i dunta. Bari jaŋ, tasawwaru, a kotoo mu ɲiŋ ne ti dakalu, i dunta Annabillahi Daawuda kaŋ, waatu jumaa, wo temboo Annabillahi Daawuda, a be a la mihiraaboo kono, a be a la Alabatu dinkiraa to, wo temboo Annabillahi Daawuda be Jabuura le karaŋ kaŋ. A be a la Alabatu dinkiraa to, a be Jabuura karaŋ kaŋ a la misiroo kono. Je, Daawuda be jee, a maŋ bo kuu kalama doroŋ, a ye a je moo fula dunta a kaŋ, kee fula dunta a kaŋ. Anduŋ wolu be duŋ na a kaŋ, a tara a be daameŋ, bundaalu be tawundiŋ ne. Kabiriŋ wo moo fuloolu naata a kaŋ, i ye i dante a ye, kaatuŋ itelu fuloo be sonka kaŋ ne, problemoo meŋ be i fuloo teema, i ye Daawuda ɲininkaa i la problemoo keeɲaa puru a si a kiitoo kuntu itelu teema. I je tumanaa meŋ na ɲiŋ sonkalaa fuloolu dunta Daawuda kaŋ waato la, a be Ala batoo la, a be a la Jabuura karaŋ kaŋ, i maŋ duniyaa ɲiniŋ. Dakalu, i dunta, ala Daawuda, Daawuda kaŋ. Fa fazi'a minhum. A kuwo, a ye Daawuda kijoo farat. Kaatuŋ bundaalu be tawundiŋ, ɲiŋ moo fuloolu dunta nte kaŋ ɲaadii? Fa fazi'a, Daawuda silanta, minhum, ɲiŋ moo fuloo la kuwo la. Kaalu, moo fuloolu ɲinnu i ko Daawuda ye ko, la takhaf, i kana silaŋ. Kono fazi'a, i be a fasari la kumakaŋo meŋ be naa la a kaŋ. Kabiriŋ ɲiŋ moo fuloolu dunta Daawuda kaŋ, a kijoo ye a fara le kaatuŋ ɲinnu duŋ ye a kaŋ, wo ye a jaakali, a sayita fanaŋ i dunta a kaŋ i maŋ duniyaa ɲiniŋ. Wo ye a jaakali, a ye a kijoo fara. Wo tembo, moo fuloolu ɲinnu i ko Daawuda ye ko, la takhaf, i kana joote. Ntelu moo fuloo meŋ je teŋ, khasimani, ntelu mu sonkalaa fula le ti. Ntelu moo fuloo mu sonkalaa fula le ti. Bari duŋ, ɲiŋ moo fuloolu maŋ ke hadamadiŋo jaatoo ti de, malakani, malayika fula le mu, jaa, wolu le naata, fi surati khasimani, Annabillahi Daawuda kaŋ, i ye i faŋ ke sonkalaa fula ti. Kono, i naata naa daliiloo yita Annabillahi Daawuda la, meŋ be itelu fuloo teema. Bari saayiŋ i ye sonka meŋ naati Annabillahi Daawuda kaŋ, a sonkoo kaabakuyaata. Kaatu i ye histoire le naati Daawuda kaŋ, ate faŋo be bulariŋ meŋ kono. Kaatu Annabillahi Daawuda alayhi salatu wassalam, ate mu mansakewo le ti, ate mu annabiyommoo le ti, meŋ ye a loŋ Ala ye semboo dii a la baake, a ye mansayaa fanaŋ dii a la. Annabillahi Daawud, ate la diinoo to, Ala ye a dandi a ye, a si musu jamaa taa noo. Annabillahi Daawuda, a ye musu 90 taa, aniŋ musu kononto. Musu 90 aniŋ kononto, wo be Daawuda bulu. Bari Ala ye a la jarabi, ate Annabillahi Daawuda, kendiŋ kiliŋ be a la kafoo kono, wo la musoo, Ala ye a la jarabi wo la, wo fanaŋ kanoo dunta a sondomoo kono. Bari wo kendiŋ kiliŋo meŋ musu kiliŋ ne be wo bulu, wo la wo musu kiliŋo Ala ye wo kanoo dundi Daawuda sondomoo kono, Ala ye a la jarabi wo la. Aduŋ musu koteŋ te wo bulu niŋ a maŋ ke wo kiliŋo ti. Annabillahi Daawuda naata wo kewo, a naata wo daani, a la wo musu kiliŋo, fo a si wo fanaŋ bula ate bulu, a ye wo kafu a la musu 99 ma, ɲiŋ kendiŋo wo bulu koloŋo ye loo, kaatuŋ kiliŋ ne be wo bulu, kiliŋ baa kiliŋo. Peti a ye wo muta wo la, wo bulu kenseŋo ye tu, ate taa ye ke 100 ti. Ala la lajarabiroo le mu ɲiŋ ti de. N be Alkuraanoo le karaŋ kaŋ, bari Annabillahi Daawud, wo a la kuma jawu te ntelu daa kono. A fooneŋo fanaŋ Ala maŋ wo ke ntelu kuŋo kono. Bari kabiriŋ ɲiŋ malayika fuloolu, i dunta Annabillahi Daawuda kaŋ hadamadiŋ sawuroo la, i ko a ye i kana joote, ntelu moo fuloo mu sonkalaa fula le ti. Baga ba'duna ala ba'di. Doo le ye doo tooɲee ntelu fuloo kono de. Kaatuŋ niŋ i ye a je moo fula be sonka kaŋ doroŋ, doo le ye tooɲendiroo ke. I ko Daawuda ye, fahkum, komi a be wo ɲaa le, i si kiiti, baynana, ntelu fuloo teema, bil haqqi, tooɲaa la. I si kiiti ntelu fuloo teema tooɲaa la de. Bari Daawuda, niŋ i be kiiti la n fuloo teema, wala tustit, i kana jenke. Kalimatu tustit, wo le mu i kana jenke ka doo hakoo nakasi doo ye. I kana doo la hakoo nakasi, i kana doo la hakoo jiidindi. I si tiliŋ n teema, i kana jenke. Wa ahdina, i si ntelu fuloo kandandi. Sonkalaa fuloo le be i la sonkoo dantee kaŋ de. Janniŋ kiitoo be kuntu la, i be Daawuda yaamari kaŋ. I ko a ye wa ahdina, i si n fuloo kandandi, ila sawa'i sirati, sila tilindiŋo la, wo le mu sila kunteemoo ti. Inna haza, doo ko Daawuda ye ko, ɲiŋ meŋ fele n tiiniŋ teŋ, akhi, n baadiŋo le mu diinoo to. لهم تسع وتسعون ناجحة. Musu 99 le be a bulu. I ye a loŋ nene tambita a la, n ka a fo ناجحة Araaboolu la kaŋo to. كلمة ناجحة, wo le mu saajiyo ti. Saaji musoo, saa musoo, Araaboolu ka a fo wo le ye ناجحة. Saa faŋo jaatoo a ka sooneyaa, saa musoo, Araaboolu i buka lafi, Araaboolu la daalaŋ feetoo, i ka a fo musoo le ye نازحة. Wo le ye a tinna, sonkalaa fuloolu, doo ko Daawuda ye ko, ɲiŋ mu n baadiŋo le ti diinoo to, لهم تسع وتسعون ناجحة, saajii 99 le be ate bulu. Bari kumoo kotoo maŋ ke saajiyo ti de, bimaanaa saajiyo jaŋ, wo mu Araaboolu la kaŋo le ti daalaŋ feetoo, i ka a fo musoo le ye ناجحة, i ye i daa jenkendi musoo le too ye ko saajiyo. Saajii musoo. A ko a ye ɲiŋ mu n baadiŋo le ti, musu 99 be a bulu. Niŋ a ko saajii 99, a kotoo mu ɲiŋ ne ti musu 99 be a bulu. ولي ناجحة واحدة. Musu kiliŋ peti, wo le be nte bulu. فقال, n na ɲiŋ baadiŋo ko n ye ko, أكلفنيها. Ite la ɲiŋ musu kiliŋo ɲiŋ, wo fanaŋ taa i ye a dii nte la, i ye n kilifindi a la. بمعنى أكلفنيها، أجعلني كفيلها. Nte ke moo ti meŋ be sankaayaa la, meŋ be tara la wo musoo fanaŋ marariŋ, a ye ke n taa koto. A ye ke n taa ti. وأجني, i ye n gaɲendi, في الخطاب, i ye duɲa n ye, ŋa musoo ɲiŋ fanaŋ taa, a ye ke n na musoo ti. Haa, وأجني, بمعنى غلبني, n gaɲendi, n niŋ dii, i la wo musu kiliŋo ɲiŋ fanaŋ ŋa a kafu n na 99 ma, n taa ye ke 100, i taa ye ke 0. في الخطاب، كلمة الخطاب jaŋ، أي الجدال، ɲoo saba, ɲoo soosoo. Haa. A ko a ye nte musu 99 meŋ be n bulu. Nte la wo musu 99 ɲaa wo ɲaa, i la ɲiŋ musu kiliŋo duɲa n ye, i ye wo fanaŋ bula n bulu dukare, ŋa a kafu n taalu ma. Haa? Malaayikoolu ko Daawuda ye, nte la baadiŋo ye ɲiŋ ne fo n ye. إن هذا, n na ɲiŋ baadiŋo, diinoo to, n baadiŋo lem, لهم تسع وتسعون ناجحة, musu 99 le be a bulu, ولي ناجحة واحدة, bari musu kiliŋ peti, wo le be nte bulu. فقال, a ko n ye ko, أكفلنيها, i la wo musu kiliŋ petoo, nte niŋ dii wo ma, i ye wo fanaŋ tu n bulu, وأجني, muŋ na sabari, i ye duɲa n ye, i la wo musu kiliŋo ɲiŋ, i ye a tu n bulu. في الخطاب, i ye duɲa n ye a ye ke n na musoo ti, i ye nte gaɲendi wooroo ɲiŋ kono. Ŋa wo fanaŋ kafu n na musoolu ma. قال, Annabillahi Daawuda be naa kiitoo kuntu la malaayika fuloo teema, bari i naata a ye hadamadiŋ sawuroo le la de. قال, Daawuda ko a ye ko, لقد ظلمك, a ye i tooɲeŋ, بسؤال, a la daaniroo la, ناجحتك, ite la wo musu kiliŋo ka i daani. I la wo kiliŋ baa kiliŋo meŋ be ite bulu, i ye wo tu ate bulu, a ye wo kafu إلى ناجحة, ka taa ate la musu 99 kaŋ. A ye i tooɲeŋ ne kaatuŋ 99 be ite bulu, i ka doo daani a la kiliŋo, a ye wo fanaŋ dii i la, i ye wo kafu i taa ma. Daawuda ko a ye bari duŋ, وإن كثيرا, jamaa baa, من الخلطاء, deɲoolu kono, ليبغي بعضهم على بعض, doo ka boyi doo kaŋ ne a ye a tooɲeŋ. إلا الذين, fo moolu de, آمنوا, mennu towondita, وعملوا, i baarata, الصالحات, baara kendoolu la, وقليل, Daawuda ko a ye bari wo dooyaata baake, ما هم, teeroolu kono. وقليل ما هم. Wo dooyaata baake teeroolu kono, teeri jamaa i la teeriyaa kono, i ka boyi ɲoo kaŋ ne ka ɲoo tooɲeŋ doroŋ. Fo moolu mennu ka kuu kende baaroo ke. Daawuda ye kiitoo kuntu. Kabiriŋ a ye kiitoo kuntu, فقال الملكان. Malaayika fuloo, i tiita, i be taa kaŋ santo. I wo taatoo santo, i fuloo be a fo la ɲoo ye ko, قضى رجل على نفسه. قضى رجل على نفسه. Kewo ye a faŋo la kiitoo kuntu. Kewo ye a faŋo la kiitoo kuntu. Ɲiŋ kumoo fota. Daawuda ye a je moo fuloo meŋ ye a ɲininkaa kabiriŋ a ye kiitoo kuntu i teema doroŋ, i tiita wo ɲaa i be taa la santo. Annabillahi Daawud, Saayiŋ a ye a loŋ ko ɲiŋ te kuu kenseŋ ti. Ɲiŋ mu lajarabiroo le ti, Ala naata a la lajarabi le, a ye kuwo meŋ ke. Wo janna, Dawuda ye ɲiŋ jiki. Bari niŋ a ko wo janna a ye a jiki, wo le mu Araabu kaŋo fasaroo ti. Bari wo janna, ayqana, Dawuda ye ɲiŋ dankeneyaa. I be a fasari la wo le la. Wo janna Dawuda, Dawuda ye ɲiŋ dankeneyaa, annama fatanahu, i ye a lajarabi le de. A bulata meŋ kono, musu 99 be i bulu, i ye naa doo la musu kiliŋo kanu, i ye a kanu, fo i ye a muta a la, wo mu lajarabiri kuu baa le ti. Kono Dawuda ye a loŋ ko ɲiŋ mu lajarabiri kuwo le ti, Ala ye meŋ laa a kaŋ. A ye muŋ ne ke? Fa astaghfara, a naata kafari ɲiniŋo ke, rabbahu, a maariwo la, wa kharra, a boyita, raki'an, ka ke rukonnaa ti, bi maana sajidan, a keta sujudilaa ti. Wa anaba, a ye a fansayi Ala Taalaa ma. Fa ghaffarna, Ala ko ŋa kafariloo ke lahu, Dawuda ye a la ɲiŋ baara jawoo koo la. Dhalika, a ye meŋ baara, wa inna lahu, bari Dawuda ye indana, nte Ala Taalaa bata, la zulfan, jiidiroo be a ye kayiroo la. Ala be Dawuda jiidi la duniyaa kayira la le, aniŋ alikiyaama taa. Wa husna ma'abi, aniŋ sayidulaa ɲimmaa be Dawuda ye alikiyaama fanaŋ. Haa, wa inna lahu indana, a be Dawuda ye nte Ala Taalaa bata, la zulfan, jiidiroo saraɲaa ɲimmaa to duniyaa jaŋ, wa husna ma'abi, aniŋ sayidulaa ɲimmaa alikiyaama siniŋ. Haa, wo tuma naa Ala naata a fo Dawuda ye. Ya Dawuda, ite Dawuda. Inna, nte Ala Taalaa, ja'alnaka, ŋa i ke, khalifatan, kaliifoo ti, fil ardi, duniyaa bankoo kaŋ. Hadamadiŋolu la kuwo ka a tobendi. Kono Dawuda, fa ahkum, kiiti, bayna nnaasi, moolu teema, bil haqqi, tooɲaa la Dawuda de, wala tattabi'u, i kana bularoo ke, al hawa, niidiyaa nooma. Niŋ wo la niidiyaa kuwo kana bula a nooma de, niŋ i bulata a nooma, fayadilluka, waraŋ fayadillika, fayadillaka, a si i filindi. Fayudillaka, niŋ i bulata niŋ wo la niidiyaa kuwo nooma, fayudillaka, a si i filindi an sabilillah, Ala la siloo kaŋ. Ala maŋ siloo soto a ka taama meŋ na de. Bari a si i filindi tawhiidoo siloo kaŋ. Haa, an sabilillah, Ala la siloo. Ay addalail, daliila koyoolu, mennu ye a loŋ i be gandandiriŋ ala tawhidihi, Ala la kilimbaayaa la. Inna allazina, moolu mennu, yadilluna, i ka fili, an sabilillahi, Ala la sila tilindiŋo la, wo lemu liimaanayaa ti Ala Taalaa ma, lahum azabun, yankankatoo be wo tii ɲolu ye, sadidun, meŋ mu yankankata koleŋo ti de, bima, feŋo saabu la, nasu, i ɲinata meŋ na, yawmal hisabi, korosiloo luŋo la de. I la ɲinoo korosiloo luŋo la, i ye liimaanayaa tu jee, wo temboo, wo le keta sababoo ti, yankankata koleŋo i be a soto la. Wa ma khalaqna, Ala ko n maŋ daaroo ke, as-samaa, sanfata worowuloo la de, wal arda, aniŋ bankoo, waraŋ i ko as-samaa, saŋo, wal arda, aniŋ bankoo. Wa ma, aniŋ feŋo, baynahuma, meŋ be i fuloo teema, batilan, kenseŋ kamma, batilan, abasan, kenseŋ kamma, tuluŋo kamma. Zalika, wo jikoo, mennu ye a jiki ko, Ala ye saŋo niŋ bankoo dedaa le, wo ɲaa doroŋ, i keta natural le ti doroŋ. Ala ko zannu llazina, wo mu moolu la jikoo le ti, kafaru, mennu kaafiriyaata Makka kaafiroolu kono, aniŋ i tanoolu. Haa, kaatu moo doolu, i ye a je le ko saŋo niŋ bankoo feŋ maŋ i daa, i sotota wo ɲaa le doroŋ. Wo kamma, duniyaa jaŋ mu baluu dulaa le ti, niŋ i faata, i faata, a banta le. Fa waylun, Ala ko yankankatoo de, lillazina, a be moolu ye, kafaru, mennu kaafiriyaata, minan naari, dimbaa kono, am, fo dii, naj'alu, m be keeroo ke la le baŋ, allazina, moolu la, amanu, mennu towondita, wa amilu, i naata naa baara, as-salihati, baara kendoolu la, kal mufsidina, a be ko moo tiɲaarilaalu be ɲaamiŋ, fil ardi, bankoo kaŋ, am, fo dii, naj'alu, m be keeroo ke la le baŋ, al muttaqina, Ala ɲaasilannaalu la, kal fujjari, a be ko faajiroolu be ɲaamiŋ, kukurunkeelaalu. Ɲiŋ mu al inkar le ti. Niŋ i ye a je daa wo daa, Araaboolu, i ka a fo ɲiŋ ne ye hamzatul inkar. Fo i ye a jiki ko kukurunkeelaalu duniyaa banku kuloo kaŋ, Ala be wolu joo la le ko a ɲanta ɲimmaa baaralaalu joo la meŋ na. Fo i ye a jiki ɲimmaa baaralaalu duniyaa banku kuloo kaŋ, Ala be wolu joo la le baŋ ko kukurunkeelaalu be ɲaamiŋ. Hani, moo mondiŋ ite ye meŋ baara i be i joo la wo le la. Niŋ i ye a jawumaa baara i be i joo la jawumaa le la, niŋ i ye a ɲimmaa baara i be i joo la a ɲimmaa le la. Niŋ i ye a ɲimmaa baara i be i joo la a ɲimmaa le la. Kitaabun, Ala ko ɲiŋ kitaaboo, anzalnaahu, ŋa a jindi ite Muhammadu kaŋ. Anzalnaahu, ŋa a jindi, ilayka, ite Muhammadu kaŋ, mubaarakun, a keta baraka feŋ ne ti, liyadabbaru, fo moolu si i taasi a la. Liyadabbaru, fo moolu si kawandi a la, i ye i taasi a la. Aayaatihi, a la kaabakuwolu la, aayaatihi, a la aayoolu la mennu be jee kaabakuwolu to, fa yu'minu, moolu ye towandi wolu ma. Waliyatazakkaru, fo moolu si kawandi i ye i miira. Ulul albaabi, hakkilimaa dunkeelu. Hakkilimaa dunkeelu, fo wolu si kawandi Alkuraanoo la. Fo wolu si kawandi Alkuraanoo la. Woto baadiŋolu, m be walaa daaloo la jaŋ, aaya 29 jaŋo to. Wo koolaa, n si naa continuer walla ŋa taa domandiŋ. Wa wahabna, Ala ko ŋa sooroo ke, li Daawuda, Daawuda la, Suleymaana, Annabillaahi Suleymaana la, ibnuhu, Daawuda diŋo. Wa wahabna, ŋa sooroo ke li Daawuda, Annabillaahi Daawuda la, ɲiŋ neema foloolu koolaa, Ala ye mennu bee saata Suleymaana, a ye a so diŋo la meŋ too mu Annabillaahi Suleymaana ti. I ka naa a fo a ye Suleymaana bun Daawuda. Ni'mal abdu. Neemalaa mansoo, a la neemoo jiidita a la joŋo ma, joŋo meŋ too mu Suleymaana ti. Innahu, Suleymaanu meŋ je teŋ, awwaabun, a fanaŋ mu fanna sayilaa baa le ti Ala Taalaa ma. Wa wahabna, ŋa sooroo ke, ŋa diiroo ke, li Daawuda, Annabillaahi Daawuda la, dinkewo la meŋ keta Suleymaana, Annabillaahi Suleymaana ti, Daawuda dinkewo. Mansa Tallaa ko ni'mal abdu, joŋo beteyaata baake, a la neemoo jiidita, meŋ keta ɲiŋ joŋo ti, meŋ mu Suleymaana, alayhi salaam. Innahu, Ala Taalaa ko Suleymaani de, awwaabun, a keta fanna sayilaa baa le ti nte Ala Taalaa kaŋ, kaatuŋ Annabillaahi Suleymaan, a la daajikoo keta ɲiŋ ne ti, subhaanallaahi kumoo fo, aniŋ ka tara Ala Taalaa finkoŋ na waatoolu muumeo bee la. Suleymaan tarata ɲiŋ daajikoo ɲimmaa le kono, Ala tentoo to, aniŋ Ala finkoŋo to. Mansa Tallaa ko iji, tumoo finkoŋ, tumoo meŋ, urida, i ye ballundiroo ke, i ye naatiroo ke, alayhi, Annabillaahi Suleymaani kaŋ, bil asiya, wuraaroo waatoo. Niŋ i ye a moyi bil asiyi, wo le mu waatoo meŋ tiloo jenketa, a miilata ka taa tilijiyo maafaŋ na fo janniŋ tiloo be boyi la. I ye naatiroo ke Annabillaahi Suleymaana kaŋ, ɲiŋ waatoo, as-safinatul jiyaadu, i ye suwolu naati Annabillaahi Suleymaani kaŋ, ka naa wo suwolu ballundi, ka naa soyi la. Ɲiŋ suwolu, suu 1000, i ye wo le naati ka naa dii Annabillaahi Suleymaani la wuraarandiŋo. Kabiriŋ i ye wo suwolu naati a ye wuraaroo waatoo, kalimatu as-safina, suwolu le mu mennu ye a loŋ ko i be looriŋ i siŋ saboo la, i kooma siŋo worosondiŋo ɲiŋ, wo be yeŋiriŋ bankoo kaŋ. Suwolu bee be faariŋ, ɲiŋ suuforoolu, i ye wolu jamaa baa naati, ka naa Annabillaahi Suleymaan, ka naa soyi la. Kono suuforoolu kabiriŋ i ye i naati i jamaa baa, wo keta soori baa ti, wo sooroo neemoo warata baake Annabillaahi Suleymaana alayhi salaatu wassalaam. A la salifanaa saliriŋo koolaa, bari a maŋ lansaroo sali. Salifanaa sali koolaa janniŋ lansaroo ye sii, Suleymaani naata naa wuli, a be wo suwolu juubee la, i naata suwolu meŋ dii a la, suu 1000. I ye wo suwolu naati a kamma, i ye i naati ka i dii a la, puru ko a si a faŋ deemaa i la jihaadoo la. Suleymaan, a naata tara ɲiŋ suwolu juubee la. Haa, ɲiŋ mu hadiya baa ti, ɲiŋ mu soofeŋ kende ti, i ye meŋ dii Annabillaahi Suleymaan la, a neemoo, a niŋ a kontaanoo warata Suleymaan bala. A be wo suwolu le juubee kaŋ, suu 1000, suu 900, a be wo baŋ na tembe meŋ, Janniŋ a ye suwolu bee juubee doroŋ, tiloo boyita. Janniŋ a ye suwolu baŋ juubee la, suu wuli kiliŋ a be 900 baŋ na, tiloo boyita, lansaroo a ye a tara Suleymaani maŋ a sali, lansaroo keta juloo ti. Wo tuma naa Suleymaani, kabiriŋ a hakkiloo bulata lansaroo la, a ye niikuyaa soto jee, a ye tooroo soto jee, meŋ ŋa ate ɲinandi, neema soofeŋo meŋ ŋa ate ɲinandi Ala Taala batoo la. A kabakuyaata baake le, ntelu niŋ sali waatoo ye n daŋ, a buka hani n miira faŋ, a buka n suula. Bari Annabilaahi Suleymaani juubee, i ye ate so suu wuli kiliŋ na, wo seewaa niŋ a kontaanoo, a juubee meŋ ŋa Suleymaani suula, lansaroo le ye ate daŋ, a maŋ wo lansaroo sali. Bari ntelu niŋ neemoo be keeriŋ, tili bumburuŋo sali waatoo n si a fo a bee tambi, n maŋ a ɲaa soto. Niŋ ŋa a ɲaa soto waati meŋ ŋa niŋ a bee jurumaɲoo kaŋ fo Ala be a taa la, fo a te a taa la, m maŋ a loŋ. Bari Annabilaahi Suleymaani, sali waatoo la ate daŋo, a ye a suula le, a ye a miira, a juubee baŋ a ye meŋ ke. Faqala, wo tuma naa Annabilaahi Suleymaani bankeeta. A ko, inniya, nte Suleymaani, nte le maŋ tiliŋ. Nte Suleymaani, ahbabtu, ŋa kanuroo ke, hubbal khayr, suwolu kanoo le la, neemoo meŋ i naata a ti nte kaŋ, soofeŋo meŋ i naata a ti nte kaŋ ɲiŋ suu jamaa, wo suwolu kanoo, nte ye wo le kanu, hani fo wo suwolu kanoo a ye n ɲinandi, an jikri rabbiya, Maarii Ala finkoŋo la. An jikri rabbiya, lansara saloo la. Wo le ye a tinna saloo, a fasaroo ka ke ɲiŋ ti Ala finkoŋo. Jaŋ Suleymaani ko le, ahbabtu hubbal khayr an jikri rabbi. Suwolu kanoo, wo le ye nte ɲinandi Maariyo finkoŋo la, wo le mu lansara saloo la ti, m maŋ lansaroo sali. Hatta hani fo tawarat, tiloo dunta, bil hijabi, a la muuralaŋ kono, bil hijabi, a la suturalaŋ kono. Saayiŋ ɲaalu fele i buka tiloo je, kumoo kotoo mu ɲiŋ ne ti hani fo tiloo boyita. Hatta tawarat bil hijab, hani fo tiloo boyita. Tiloo dunta diboo kono, ɲaa buka tiloo je koteŋ. Suleymaani, a ye niikuyaa soto jaŋ aniŋ suunoo, meŋ ye a tinna ɲiŋ neemandiŋo meŋ a diita ate la, wo mu duniyaa neemoo le ti, wo neemandiŋo kanoo ye a tinna, ate maŋ lansaroo sali, tiloo boyita a bulu, lansaroo keta juloo ti. A kamfaata. A ko n na ɲiŋ neemandiŋo ɲiŋ, meŋ ŋa n ɲinandi Ala Taala la waatoo diilaa la, rudduha alayya. Ɲiŋ suwolu mennu fele suu wuli kiliŋo, ali a bee murundi naŋ. I ye suwolu mennu i naata a so i la, a ye wo suwolu bee taa, a ye i ke hadiyoo ti. Suu wuli kiliŋ, a ye a bee taa, a ye a ke hadiyoo ti, ɲiŋ diminnaa kamma ko, suwolu neemoo wo le ye ate ɲinandi, hani fo a maŋ lansaroo sali. Fo tiloo boyita. Ala la annabiyomoolu, i jikoo niŋ ntelu jikoo te kiliŋ ti. M bee lem tu. Suleymaani juubee a ye meŋ ke, Alkuraanoo ko fatafiqa masahan bissayf. A ye busuroo kumaasee faŋo la. Bissuki, keleŋolu la, wal anaki, aniŋ kaŋolu. Alkuraanoo ye a mix. Bari jaŋ anak, wo le la dookuwo ka saawaŋ masahan bissuki ɲaa. Bari Alkuraanoo Ala le ye a jindi. A diyaata a ye ɲaameŋ, a ye a jindi wo ɲaa le. Kumoo kotoo mu muŋ ne ti, fatafiqa masahan bissaki, a ye busuroo le kumoo foloo naati kanateeroo ɲaa. Fatafika masahan bissaki. Keleŋolu be kuntu la waati meŋ i be busu la. Janniŋ busuroo be ke la, muŋ ne foloo ka ke? Kanateeroo. Bari Ala juubee a ye busuroo le foloo dantee kanateeroo ɲaa. Alkuraanoo a maarii wo le ye a loŋ a ye a jindi ɲaameŋ. Jalla sanuhu wa ala. A ko wal anaki, aniŋ kaŋo. Bi maana ye suwolu kanatee, wo koolaa ye i busu, ɲiŋ suu wuli kiliŋo ka a bee ke hadiyoo ti, ka a bee ke sadaa ti, ka a dii misilimoolu la. Ka a dii fukaaroolu niŋ misikinoolu la. Ye suwolu kanatee, ye i siŋolu kuntu, ka i busu, ka i dii moolu la. Muŋ kamma, ko a be ke sadaa ti ɲiŋ kamma ko, ɲiŋ sali waatoo kiliŋo meŋ mu lansari saloo ti, wo ye ate Suleymaani daŋ, a maŋ lansaroo sali noo, muŋ kamma? Ɲiŋ suwolu juubewo kamma, suwolu meŋ la kuwo ye a kinna, Ala la farloo ye a daŋ, a ye wo suwolu bee kafu ɲoo ma, a ye i ke sadaa ti. A ye i bee ke hadiyoo ti. Suleymaani juubee kabiriŋ a ye ɲiŋ ke. Ɲiŋ soofeŋo meŋ, wo le ye ate ɲinandi Ala Taalaa la, a ye wo soofeŋo taa ɲiŋ suu wuli kiliŋo, a ye i bee kanatee ka i suboo ke sadaa ti, ka a dii Allahu subhanahu wa taala la. Woto jaŋ kacandiŋ be jee. Annabilaahi Suleymaani jamaanoo suwo, a ka domo le, itelu la diinoo to suwo maŋ haram. Itelu la diinoo to suwo, suboo ka domo le. Bari ntelu misilimoolu la diinoo to, kiilaa Muhammadu mantoo la diinoo to, ntolu buka suwo domo. Ntelu ye a, Alkuraanoo ye a konti n ɲe duniraŋo le ti. Al-khayla wal-bighala litarkabuha. Misilimoolu maŋ tuluŋ de. Niŋ i ye a je alifaalu ye i kuŋo jenkendi feŋ wo feŋ na, i buka a domo. Ala ye a daŋ i ye ɲaameŋ, i ye a muta wo ɲaa le. Alkuraanoo kulubaa le ko, al-khayla wal-bighala litarkabuha. Suwolu aniŋ suufaloolu, Ala ye wolu kaayandi ntelu ye aniŋ faloolu ŋa sele i kaŋ. Ala maŋ a fo ŋa suwo suboo domo, a maŋ a fo ŋa suufaloo suboo domo, a maŋ a fo ŋa faloo suboo domo. Bari Ala ko le litarkabuha, puru ŋa sele wolu kaŋ. Bari Annabilaahi Suleymaani la diinoo to, suwo suboo ka domo le. Yoo, hani bii tiloo, moo koteŋolu be jee, nasaaraalu wolu ka suwo domo le, tubaabu bankoolu jamaa le be jee mennu ye a loŋ i ka suwo domo. Bari Annabilaahi Suleymaani, kabiriŋ suwo ka domo le ate la jamaanoo kaŋ, ate la moolu, Ala ye a dandi itelu ye le, a ye ɲiŋ suwolu bee taa suu wuli kiliŋ, a ye i bee ke hadiyoo ti ka i dii Ala Taalaa la. Kabiriŋ a ye ɲiŋ sadaa kendoo bondi Ala kamma, ŋaniyoo beteyaata, a la nimisoo a ye a lankenemandi Ala ye, wo temboo Ala Taalaa naata Annabilaahi Suleymaani so feŋ na, meŋ tariyaata, a tariyaata, a tariyaata ka tambi suwolu la, jihaadoo daakuŋo to, aniŋ wayaasoo daakuŋo to. I ye a loŋ Annabilaahi Suleymaani ɲiŋ suwolu ye i dii a la puru a si jihaadoo ke a la, aniŋ niŋ a niŋ a la kele kafoo be taa la daameŋ, i si kari sele kaŋ i ye taa. Wo temboo Suleymaani, Ala maŋ foɲoo kaayandi a ye foloo de. Wo koolaa Mansa Tallaa naata naa foɲoo kaayandi Suleymaani ye. Ala ye foɲoo kaayandi Suleymaani ye. Feenee feŋo le be Suleymaani bulu, i si a fo noo meŋ na bii tiloo tapi. Suleymaani niŋ a la moolu bee ka sele wo basa baa le kaŋ, foɲoo ka duŋ basoo koto, a ye a samba, a ye taa i bula duniyaa dulaa to daameŋ diyaata a ye. Mansa Tallaa ko, a ye foɲoo kaayandi Suleymaani ye, tajri bi amrihi haythu yasha. Foɲoo keta a la avion ti, foɲoo ka a samba, daa wo daa ye a diyaa, a niŋ a la basa baa, foɲoo si duŋ a niŋ a la moolu koto, a ye i samba, niŋ a lafiita taa la daameŋ i ye taa wo to. Niŋ Suleymaani lafiita foɲoo ye tariyaa, foɲoo si tariyaa, niŋ a lafiita foɲoo ye taa domandiŋ domandiŋ, foɲoo si taa domandiŋ domandiŋ, a ye a niŋ a la moolu samba ko i lafiita taa la daameŋ. Kuwolu tarata wo ɲaa, Suleymaani be ɲiŋ neemoo kono. Bari Annabilaahi Suleymaani juubee de, Ala buka kayira dii moo la fo a ye i lajarabi. Ala Taalaa, niŋ a be kuu, niŋ a ye kayira dii i la fo a ye i lajarabi. Suleymaani kabiriŋ a ye ɲiŋ suwolu kanatee, a la yaamaroo kaŋ i ye i busu ka i dii misilimoolu la ka a bee ke sadaa ti. A be wo neemoo kono, Ala naata jooraŋ koteŋ dii a la meŋ tariyaata suwolu ti, wo koolaa Ala ye a lajarabi fanaŋ. Alkuraanoo ko, walaqad fatanna Sulaymana. Annabilaahi Suleymaani, ŋa a lajarabi. Ibtalaynahum bisalbi mulkihim. Ŋa Suleymaani lajarabi, mansayaa meŋ ŋa a dii a la, a la mansayaa ɲiŋ ŋa a muta a la. Tuma daa meŋ na Suleymaani, a ye musoo doo le futuu, musoo meŋ a ye a futuu a la kanoo kaŋ. Suleymaani ye musu doo le futuu a la kanoo kaŋ. Kaatu wo musoo ɲiŋ meŋ Suleymaani ye a futuu, a maŋ a futuu diinoo kaŋ. Bari musoo ɲiŋ, Mansa diŋo lem, a ye mansa faa, mansa dimmusoo, a naata wo futuu a la niidiyaa kaŋ, a la kanoo kaŋ. Suleymaani ye ɲiŋ musoo futuu, ɲiŋ musoo be jalaŋo batu kaŋ Suleymaani la buŋo la. Ɲiŋ musoo be jalaŋo batu kaŋ Suleymaani la koridaa kono. Kaatuŋ a be jalaŋo batu kaŋ ɲaadii? Suleymaani kabiriŋ a ye ɲiŋ musoo futuu, ɲiŋ musoo ɲiŋ, a ka tu la kumboo la Suleymaani la maroo kono, a be kumboo la, a be kumboo la, i ye a ɲininkaa, a ko a ka i miira a faamaa le la, Suleymaani ye meŋ faa jihadi daa to. Wo kamma Suleymaani naata naa oda dii, i naata naa a faamaa muluŋo dedaa. I naata naa a faamaa sawuroo dedaa ka feŋ lese ka a muluntaɲooyandi a faamaa la, i ye wo dii a la a la maaɲoo buŋo kono. Musundiŋo fanaŋ, ate faamaa mu ɲaatonkoo le ti, mansakewo lem, bari itelu la aadoo, i la batoo mu jalaŋolu le ti, i ka jalaŋolu le batu. Faa, ate faamaa meŋ faata, wo la aadoo mu ɲiŋ ne ti, a ye jalandiŋ jalandiŋolu le londi. Musu wo musu, ite be i kee le batu la. Woto dimbaayaalu bee be faa le batu la, wo faalu ɲinnu fanaalu bee be ate le batu la. A munta a ye mansandiŋ jamaalu le londi, wo mansandiŋ jamaalu fanaalu bee kafuriŋo ɲoo ma, wolu be kara ate le batu la. Saayiŋ ɲiŋ Suleymaani, kabiriŋ a ye ɲiŋ musoo taa, ɲiŋ musoo ɲiŋ, i naata naa wo faamaa sawuroo dedaa, ka a londi musoo la buŋo kono, saayiŋ musoo ye i dahaa de. A ye kumboo bula bari a ka tara a faa sawuroo meŋ be a la buŋo kono, a ka sujudi wo ye, a ka wo batu. Saayiŋ ate be wo batu kaŋ, a be wo batu kaŋ, bari Annabilaahi Suleymaani, a fanaŋ maŋ wo loŋ de, a maŋ a loŋ ka a fo ko a musu be jalaŋ batoo la. A tara Annabilaahi Suleymaani alayhi salaam, kolinnaa be a bulu, kolinnaa meŋ ye a loŋ ko ismul ajami be a kono. Kolinnaa be a bulu, kolinnaa meŋ ye a loŋ Ala too baa be a la. Woto wo kolinnaa ɲiŋ, niŋ a be duŋ na jonkoo kono, a be taa baloo kuu la, fo a be taa la a la haajoolu la, a ka wo kolinnaa bondi le, a ye a landi, waraŋ a ye a bondi, a ye a dii a la musoolu la. A la futuu musoolu si wo kolinnaa muta, niŋ a dunta jonkoo kono, a ye a la haajoo ke, niŋ a pareeta, niŋ a funtita, i si a la kolinnaa sayi a ma. Wo kolinnaa ɲiŋ, kulloo be wo kolinnaa bala. Annabilaahi Suleymaani luŋ doo, a lafita a be duŋ na jonkoŋo kono, a ye a la wo kolinnaa bondi ka a dii a la musoo doo la. Musoo meŋ Annabilaahi Suleymaani ye a la kolinnaa dii a la a la musoolu kono, wo musoo ɲiŋ i kara a fo a ye Aminatu, laamaanayaa musoo. Wo Aminatu ɲiŋ, a ye kolinnaa bondi, a ye a dii wo le la, ko a dalita ɲaameŋ ka a dii a la. Suleymaani dunta jonkoŋo kono a la haajoo la. Janniŋ ate ye paree ka funti naŋ, jinnoo naata musoo ɲiŋ kaŋ. Bari jinnoo ɲiŋ be naa musoo ɲiŋ kaŋ tembe meŋ, a ye muluntaɲooyaa Annabilaahi Suleymaani faŋo le la. A naata Suleymaani la musoo kaŋ, a ko a ye n na kolinnaa dii a la. Jinnoo meŋ naata a kaŋ, i ka a fo a ye Sakir. Wo jinnoo le naata, a ye kolinnaa muta musoo la, Suleymaani be jonkoŋo kono. Musoo ye kolinnaa dii a la, jinnoo taata sii Suleymaani la mansa siiraŋo kaŋ, a be kiiti tilimbaloolu ke la jee. Suleymaani funtita, a ye a la musoo ɲininkaa, musoo ye Suleymaani ke tuurutoo ti. A ko a ye, ite maŋ ke nte kee Suleymaani ti, wo ye a la kolinnaa taa, fo a taata, a hayina be a la mansa siiraŋo kaŋ. A ye a fo wo fo, musoo maŋ a faamu, Suleymaani ye a loŋ ko ɲiŋ te kenseŋ ti. Mansa Tallaa ko jee le, wa alqayna, ŋa fayiroo ke, ala kursihi, Suleymaani la siiraŋo kaŋ, a la mansa siiraŋo, jasadan, balafatee dunkee la, wo le mu jinnoo ti, jinnoo meŋ i kara a fo a ye Sakir. Mbaa walla Sakir, a tanoo jinna doo, wo naata sii Suleymaani la siiraŋ kaŋ. Bari lonnaalu doolu ko jinnoo ɲiŋ too mu Sakir le ti, a si ke noo jinna koteŋ fanaŋ ti. Kabiriŋ ɲiŋ jinna seyitaanoo naata sii Suleymaani la siiraŋo kaŋ, kaatuŋ na ko a ye Suleymaani la kolinnaa muta tembe meŋ, a ye kolinnaa ɲiŋ siti, a taata sii Suleymaani la mansa siiraŋo kaŋ. Kunoolu tiita, kunoolu naata loo a kunto. Aniŋ kunoolu tanoolu, daafeŋolu bee kitita a kamma naŋ. Kaatu wo kolinnaa ɲiŋ niŋ i ye a siti, Ala ka haybatu le ke i kaŋ. Daafeŋolu ka i kanu, daafeŋo bee si soŋ i ye. Suleymaani naata funti, a ɲaa ye sakiri je siiriŋ a la mansa siiraŋo kaŋ. Suleymaani naata a ka a fo moolu ye ko, ɲiŋ meŋ be siiriŋ n na mansa siiraŋo kaŋ, ɲiŋ maŋ ke Suleymaani ti de. Nte felentiiri, nte le faŋo mu Suleymaani ti. Ana Suleymaan ibn Daawuda. A ye a fo ɲaa wo ɲaa, moolu maŋ a moyi, moolu maŋ a faham, ka a fo ko meŋ be Suleymaani la siiraŋo kaŋ, ɲiŋ te Suleymaani ti, erreur le keta, ɲiŋ mu jinna seyitaanoo le ti. Moolu ye a nakari, wo tembo Suleymaani a sabarita. Summa anaba, a naata a faŋ nasayi Ala Taalaa ma. Suleymaani ye a loŋ ko kuu le be keriŋ, meŋ mu Ala la lajarabiri kuwo ti. Suleymaani ye a faŋ nasayi ka taa Allahu Taalaa kaŋ. Wo koolaa Suleymaani, Ala Taalaa naata naa muŋ ne ke Suleymaani ye? Summa anaba, Suleymaani, Ala naata naa a la mansayaa ɲiŋ taa ka a murundi a ma tili yaatee koolaa, doolu ko tili 40 konto, ɲiŋ kamma la waatoo meŋ, a la kolinnaa muruta a ma waatoo meŋ. Wo tembo, a naata naa muru a la mansa siiraŋo kaŋ. Suleymaani, kabiriŋ ɲiŋ keta kaala, a ko, Rabbi, n Maarii, akfir, kafariloo ke, li, nte ye, wa hab, i ye sooroo ke, li, nte ye, mulkan, mansayaa la, laa yanbaghi, meŋ ɲokoŋo te daa la, li ahadin, hani moo kiliŋ ye pet, min ba'di, nte kooma. N na mansayaa ɲokoŋo, mansayaa sembentuŋo, i ye n so mansayaa la, mansayaa meŋ ye a loŋ ko daafeŋo nene te a ɲokoŋo soto la nte koolaa. Haa, doolu ye a fasari, min ba'di, mansayaa meŋ ye a loŋ niilamaa te a ɲokoŋo soto la, niŋ a maŋ ke ite Ala Taalaa le ti. Wo tuma la ne, Suleymaani, janniŋ ɲiŋ mansa siiraŋo, a ye jee soto, a ye lajarabiri kuwolu soto. Suleymaani la kawandilaa, a la kawandilaa seleta mimbaroo kaŋ, a ye Ala la moo ɲimmaalu jamuŋ, a ye i la daajiko kallankeelu fo, annabiyomoolu kono, kiilaariyamoolu kono, a ye i bee la kuwo dante, bari Suleymaani meŋ be kuloo kaŋ, a maŋ kuma fo a la kuwo to. Kabiriŋ wo bota waati meŋ, wo kafoo janjanta, a naata kawandilaa kumandi, a ko a ye bari i ye m malundi. I ye faalu niŋ mamoolu saata, i ye annabiyomoo foloolu saata, aniŋ kiilaariyaamoolu, bari i maŋ nte too fo wolu kono. Fo nte la kiilaariyaamooyaa niŋ n na annabiyomooyaa, i ye a nakari le baŋ, i maŋ laa a la le baŋ, fo muŋ ye a tinna? Wo tembo Suleymaani, kawandilaa ɲiŋ ko a ye ko, baawo Suleymaani ye a ɲininkaa ɲaa ɲimmaa le, a maŋ a ataaki kafoo kono, niŋ a ye a jaabi kafoo kono nuŋ a kuwo si ke jawuyaa. Bari a ye a buuɲaatoo ɲininkaa le kulloo kono, kewo ye a jaabi kulloo kono. Kawandilaa ɲiŋ ko Suleymaani ye, ŋa wo moolu mennu dante, nte yaata i la wolu kono, kaatuŋ jalaŋo be batu kaŋ ite la koridaa kono, jalaŋ duŋ maŋ batu wolu la koridaalu kono. A ye kawandilaa jakandi, ahaa, ɲaadi, kawandilaa ye a taamanseeri, jalaŋo be batu kaŋ a la koridaa kono ɲaameŋ. Kaatuŋ a ye musoo meŋ taa, a la kanoo kamma wo musoo ɲiŋ na, wo musoo maŋ ke diina dunkee ti. A ye wo faamaa sawuroo dedaa, a la oda kaŋ ye a faamaa sawuroo dedaa, ye a dundi musoo ɲiŋ na buŋo kono, a la maaɲoo be Ala batoo le la tili 40. Aw nahaw, fo muluŋo. Wo kamma, wo tili 40 meŋ jalaŋo be batu kaŋ a la koridaa kono, a la kolinnaa, Ala la semboo niŋ a la noo kaŋ, a la kolinnaa muta a la tili 40, Suleymaani maŋ a la kolinnaa soto, a te mansayaa la koteŋ, a bota mansayaa kono, fo labaŋo a keta cuballoolu deemaalaa ti. Niŋ cuballoolu bota baa koomoo la, a ka i la yewolu selendi. Niŋ a ye i la yewo selendi, a ye wolu la yewo duni, wolu karaajoo ye wo la. Wolu karaajoo ye kala fula. Saayiŋ niŋ a ye cuballoolu koomoolaalu, niŋ wolu ye i la koomoo ke, wolu naata ate, i kara ate joo, a ye i la yewolu duni ka i selendi tintoo la, niŋ i futata tintoo la, i saajoo ye kala fula la, wo ye kala fuloo a si taa a ye doo domo, a ye doo waafi, a ye a ke a la depensoo ti. Suleymaani tarata teŋ ne, jinna seyitaanoo, wo be bumbaayoo la Suleymaani la mansakundaa kono, kiiti tilimbaloolu a be i ke kaŋ, aniŋ balafiriŋ kuwolu. I be wo ɲaa, i be wo ɲaa, i be wo ɲaa, tili 40 be daafaa la tembe meŋ, jinna seyitaanoo niŋ Suleymaana la koliŋ naata i punsaŋ jiyo kono. I ye i punsaŋ baa kono, wo koliŋ naa jolonta seyitaanoo bulu, wo taa tiɲaata. I ye wo doo ye wo kunuŋ, i ye wo meŋ ye wo kunuŋ, koomoolaalu ye wo muta, wo koomoolaalu ye wo muta, i naata, Suleymaani ye i la yewolu duni, i ye a joo, i ye i kala fula la, i ye kala fuloolu meŋ i ye a joo a la. Suleymaani ko, m be doo waafi la ŋa doo domo. A be meŋ wosowoso la puru a ye a domo, a ye a wosowoso, a be a dedaa kaŋ, a futata a konoo ma, a ye a konoo fara, a ye a la koliŋ naa tara yewo konoo kono. A ye wo koliŋ naa bondi, a ye a juubee. A ko, hee, bari feŋ baa ye ɲiŋ niŋ n na koliŋ naa muluyandi. Suleymaani naata naa wo koliŋ naa kuu, a ye a siti. Suleymaani naata naa wo koliŋ naa kuu, a ye a siti. Kabiriŋ a ye a siti doroŋ, daafeŋolu bee kidita a kamma naŋ. Mirinjinjoo naata Suleymaani kunna koteŋ. Woto Suleymaani naata senema wo ɲaa le, ka taa a la koridaa kono, ka taa sii a la palaasoo to, mansayaa palaasoo to, daafeŋolu bee ye i danku a la. Erreur meŋ be keriŋ, a naata a loŋ ka a fo ko, i ye a la faŋ kiiti jenkeriŋolu meŋ be ke kaŋ, ɲiŋ te Suleymaani la kiitoo ti. Bari jinna seyitaanoolu, wolu le ye a la mansa koliŋ naa taa, wo koliŋ naa meŋ Ala too baa be a bala, niŋ a be meŋ bala, daafeŋo bee si danku i ma, daafeŋolu si kidi i ma naŋ. Kabiriŋ Suleymaani ye ate koliŋ naa soto, daafeŋolu muruta a ye ko i be a ye ɲaameŋ kunuŋ. Suleymaani naata order dii jinnoo meŋ ye a ke, jinnoolu ye a bayi, i ye a muta. I ye a naati ka a bula kunee be kunee kono, kunee be kunee kono, ka a suudee a ma ka taa fayi baa kono. Wo jinna seyitaanoo te funti la wo to koteŋ ka a fo meŋ ye Sakhir. Kabiriŋ wo keta, wo temboo Suleymaani la mansayaa sayita a ma. Wo temboo a ye Ala Taalaa daani, Ala i si mansayaa dii n na, mansayaa meŋ ye a loŋ ko a ɲokoŋo te daa la feŋ kote ye n kooma. Haa. Qala rabbi ighfir li. Maari, junubi kafaroo ke n ye. Wa hab, i ye sooroo ke, li, nte ye, mulkan, mansayaa la, la yanbaghi, meŋ ɲokoŋo te daa la, li ahadin, hani moo kiliŋ ye, min ba'di, nte koolaa. N tanoolu to a te daa la meŋ ye. Innaka, ite Ala Taalaa, anta, ite faŋ faŋ, al-wahhabu, ite le mu soorolaa baa ti. Fasakharna, Ala ko ŋa kaayandiroo ke, lahu, Suleymaani ye, ar-riha, foɲoo la, tajri, foɲoo ka bori Suleymaani ti, bi amrihi, a la yaamaroo kaŋ, rukha'an, foɲo soonooyaariŋo. Kalimatu rukha'an, foɲoo meŋ ye a loŋ a semboo maŋ tara warariŋ baake, bari foɲoo ɲiŋ mu foɲondiŋ sumaa le ti, a ka Suleymaani yembu yembu kuu, a ye a samba dulaa to a lafiita taa la daameŋ. Haysu, dinkiraa to, asaba, Suleymaani lafiita taa la daameŋ. Foɲondiŋ sumaa ka naa, a ye a sika, a niŋ a la tapi, a ye a samba dinkiraa to, asaba, a lafiita taa la daameŋ. Asaba jaŋ, wo le mu dinkiraa to a lafiita taa la daameŋ. Bari a maŋ daŋ wo la, wo mu Ala la kaayaaroolu doolu ti, wa shayatina, a ye seyitaanoolu fanaalu kaayandi Annabilaahi Suleymaani ye, i ka dookuwo ke Suleymaani ye, ka looroo ke Suleymaani ye, kullu banna'in, loofeŋ jaŋolu muumeo bee la, loofeŋ siifaalu muumeo bee la. I ka loofeŋolu loo Suleymaani ye, mennu ye a loŋ i be kaabakuuyaariŋ baake. Bari a maŋ daŋ wo la, Ala ye kaayandiroo ke Suleymaani ye seyitaanoolu la, wa ghawasin, seyitaanoolu mennu ye a loŋ seyitaane cuballoolu le mu ti, wolu ka duŋ baa le kono, ka taa muŋ funtindi naŋ baa kono, i ka taa luuluwolu funtindi Suleymaani ye baa kono. Seyitaanoolu ka duŋ a ye baa kono, ka suu, ka duŋ jiyo kono, ka taa luuluwolu bondi bankoo duuma ka a funtindi naŋ. Kalimatu ghawasin, mennu ka tuneŋ jiyo kono, i ye taa jiyo neema feŋolu bondi naŋ bankoo kono, aniŋ jiyo kono. Bari a maŋ daŋ wo la de, wa akharina, seyitaane model doolu be Suleymaani la maroo kono, muqarrinina, wolu fuloolu ka tara kadariŋ ne, i be sitiriŋ, fil asfadi, kadoolu la. Seyitaane fula, i si a je i ye i nakki ɲoo bala, i ye i siti kadoo la, i ye tara kadariŋ. I buloo, i ye i buloo taa ka a siti ɲoo la, ka a samba kaŋo to, ka a niŋ i kaŋo kaŋ na kulumbaŋ ɲoo la. Ɲiŋ neemoo bee Ala ye a ke Suleymaani ye tembe meŋ, Ala ko a ye haajaa. Niŋ moo ye i so domandiŋo lem de. Niŋ moo ye i so a ka baŋ ne de, bari niŋ Ala ye i so ɲoŋ te a la. Ala juubee a ye ɲiŋ neemoo ke Suleymaani ye tembe meŋ, a ko Suleymaani ye haajaa. Suleymaani, ɲiŋ meŋ je teŋ, ɲiŋ neema baalu mennu bee je teŋ, ŋa a dii i la teŋ, ata'una, n na sooroo lem. Nte Ala le ye i so a la, Suleymaani. Famnun, niŋ a diyaata i fanaŋ ye moolu so. Niŋ a diyaata i fanaŋ ye moolu so, aw niŋ a diyaata ite Suleymaani, amsik, i buloo muta, i baŋ wuleŋ, i kana hani moo so ɲiŋ neemoo muumeo bee la. Nte Ala le ye a dii i la, bari duŋ bi ghayri hisabi, korosi te a kunnantoo la. A diyaata i ye ɲaameŋ, a ke wo ɲaa, Suleymaani, contrôle te i kaŋ. Ala la sooroo ɲokonta a la. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Meŋ be moolu bulu tus, a ka baŋ ne. Wo le ye a tinna m be ɲoo konnanteyaa kaŋ, m be ɲoo haasidiyaa kaŋ, m be ɲoo kele kaŋ. Domandiŋo le be moo bulu. Domandiŋo meŋ be a bulu, niŋ i ko a ye a so i la, a be jooteeriŋ ko a taa be baŋ na le. Bari meŋ be Ala bulu باق, wo ka tara jee le, a buka baŋ. Niŋ i ye feŋ bo a la, a ka munta le feŋ maŋ bo a la. Wo tuma naa nek, Annabilaahi Suleymaani, Ala ye a la neema dambaloo dii a la. Ala Taala ko Suleymaani ye ko, ɲiŋ soorifeŋo meŋ nte le ye a dii i la, a diyaata i ye ɲaameŋ, a taamandi wo ɲaa, niŋ a diyaata i ye moolu so jee Suleymaani, niŋ a diyaata i ye baŋ wuleŋ, i kana moo so jee, nte ye koroosi laa a kaŋ fanaŋ. وإن له. Bari Suleymaani, ɲiŋ bee koolaa Ala ye ɲiŋ meŋ dii a la duniyaa. وإن له, ɲiŋ be Suleymaani ye, عندنا, nte Ala Taala bata, لزلفى, sutiyaa ɲooyaa. وحسن مآب, aniŋ sayidulaa ɲimmaa. Haa, Suleymaani be kata la nte Ala Taala la le, n na neemoo la, anduŋ Suleymaani, jiyaadulaa ɲimmaa, m be wo le dii la a la fanaŋ, alikiyaamaa be sayi la daameŋ ka taa jee, wo le mu arijanna kallaŋkewo ti. Ala ma m bee duŋ na jee مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Baadiŋolu, aaya 40, m be wo la daaloo la jaŋ, inshallah subhanahu wa taala, fo luŋ koteŋ. Ala ma n so la mantaabeŋo la, bii walaadaa ŋa a loo jaŋ, fo luŋ koteŋ. Ala ma m bee so la faamuyaa ɲimmaa la, Alkuraanoo la, a la horomoo niŋ a la barakoo, Ala ye a jindi n na koridaalu kono, Ala ye a jindi n na buŋolu kono, Ala ye n niŋ n na dimbaalu bee so a la, بمن الله وجوده وفضله واختياره. Alifaa ɲimmaalu wuluulaalu to, aniŋ karamoo ɲimmaalu to, mennu ye ntelu karandi i la wo debete duyaa ɲimmaa la, Ala ma n niŋ i baraaji la, Alkuraanoo neemoo kaŋ, aniŋ a barakoo kamma, Ala ye n niŋ i bee so suturoo la, aniŋ tankoo, aniŋ firiŋo, aniŋ labankuu ɲimmaa, mennu be baluwo kono, mennu be neemoo dinkiraa to, Ala ma Ala ye neemoo jiidi jiidiloo la i bee kiliŋ kiliŋ na ye, wuluulaalu to, naa kundaa, faa kundaa, aniŋ karammoo kundaa, mennu be neemoo dinkiraa to, Ala ye i la neemoolu jiidi jiidiloo la, mennu be neemoo kono, Ala ye a jiidi, mennu be a tanoo kono, Ala ma Allahu taala kotota i bee kiliŋ kiliŋ na kaŋ, Alkuraanoo la horomoo niŋ a la barakoo kaŋ, بمن الله وجوده وفضله واختياره، وما ذلك على الله بالعزيز، إن ذلك على الله يسير. اللهم صل على محمد وسلم. Baadiŋolu, المدرسة تعليم الفقه, jamaa dunkee seniŋolu, ali baadimma, ali teerima, ali kanunteema, Alhaji Seeku Abdul Qadir Siise Liyon, wo le ye tambindiroo ke ali ye walaadaa la, ka bo naŋ Alkuraane baa a la fasaroo kono, meŋ seneyaata jee ŋa sawaaboo soto feŋ wo feŋ dinto, wo mu Ala la hiinoo ti, aniŋ a la fondinsireyaa, niŋ meŋ tiɲaata jee, wo bota seytaane maafaŋ, aniŋ ntelu kundiŋo. Ŋa Ala daani junubi kafaroo la ntelu ye, aniŋ alitolu muumee la bee, إن الله هو الغفور الرحيم. Ala le mu junubi kafarilaa baa ti, Ala ma a ye n niŋ ali bee so junubi kafaroo la, Alkuraanoo la horomoo niŋ a la barakoo kamma. Ala ma Allahu taala timmoo soonoyandi m bee kiliŋ kiliŋ na ye, a ye a timmoo soonoyandi, a ye a yita m bee kiliŋ kiliŋ na la, komi a ye a daamutoo yita m bee kiliŋ kiliŋ na la ɲaameŋ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. آمين يا رب العالمين.